Bonjour à vous toutes et à vous tous. Le Flash Info sur Savane TV. Commençons par cette information issue du Conseil des ministres d'hier. Le plan relance est lancé. Il s'agit du référentiel de développement qui consacre désormais les activités de développement au Burkina Faso sur la période 2026-2030. Un plan relance évalué à 36 000 milliards de francs CFA qui sera financé dans les deux tiers par les fonds souverains burkinabés, selon le ministre de l'économie et des finances, Dr Aboubakar Nakanabo. Le reste sera financé par d'autres moyens, mais toujours sur la ligne de la souveraineté du Burkina Faso, selon le compte-rendu du Conseil des ministres d'hier. Restons sur le Conseil des ministres pour parler cette fois-ci de la dissolution des partis et formations politiques. Dossier porté par le ministre d'État en charge de l'administration territoriale, Émile Zerbo. Il a expliqué que désormais les partis politiques, formations politiques au Burkina Faso sont dissous. Leur patrimoine sera affecté à l'État. La motivation, selon le ministre Émile Zerbo, c'est que les partis politiques ont plutôt travaillé à diviser les populations du Burkina Faso et cette dissolution s'inscrit dans le cadre d'un processus de refondation de l'État, a-t-il souligné. Au moment où nous parlons, le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo est devant les députés de l'Assemblée législative de transition, un exercice constitutionnel consacré par les institutions du Burkina Faso. Le Premier ministre fait le point de la vie du Burkina Faso en 2025 sur les plans sécuritaires, économiques, développementaux et autres. Terminons avec les événements du Niger de la nuit du 28 au 29 janvier. Le président Abdourahamane Tiani, qui s'est rendu sur le lieu hier, a accusé directement la France d'Emmanuel Macron, le Bénin de Patrice Talon et la Côte d'Ivoire d'Alassane Ouattara d'être derrière cette attaque qui a visé l'aéroport international de Niamey, la base aérienne 101. Au total, une vingtaine d'assaillants neutralisés, plusieurs autres arrêtés. Côté amis des forces de défense et de sécurité du Niger et des forces unifiées de l'AES, aucun décès notifié, quelques blessés enregistrés selon les autorités nigériennes qui ont produit un communiqué officiel à travers le ministre d'État en charge de la Défense, le général d'armée Modi. Merci de nous avoir suivis. Bonne suite de programme sur Savane TV. Tout de suite, le Flash Info en Mooré avec Solange En télévision get bat sũurã nootɩd paame la wakat kãngã sɩyɛd kɩba koɛɛsã ne moor wakata pɩ na n talla taaba n leb zam n dara tɩ ministr dãmbã sɛka a zĩndame sã tɩ b lagm n dɩke no-bɛd-bɛd wotone dele sẽn na n goma sab masã wã yaa tʋʋm ning b sẽn wã ne tɩ boond tɩ plan de relance me wotone wingame tɩ yaa tʋʋmde sẽn na n tʋm yʋʋma nu pʋgẽ wotone dɩl yaa ligd sẽn ta milliard 61 la b na n kẽese tʋʋmdã pʋgẽ la milliard 63 fãa na n yɩ wʋsgã fãa gilli na n yɩ Burkina Faso soogem soolmã ligdi n na n kell n tõog n kẽes rẽnda dɩl la beelame tɩ tʋʋm nins b sẽn dat n tʋm wotone me yʋʋma nuwã pʋgẽ ne milliard 63 yaa na tõog n sõngẽ Burkina Faso soolmã reere nin-wẽnsã nugẽ wã zãng fasɩ wotone yaa na leb n tõoge tɩ nin-buiidã fara kolg weoogo leb n tõoge tɩ ãdem-biisã vɩɩmã wotone wã meng beene wã bɩ tek tõog n zĩndi yõe woglem wɛɛngẽ la leb n tõoge tɩ kʋrã wɛɛngẽ wã bɩ yẽ fãa yɛl sẽn da tõog yɛl sẽn gidi yẽ fãa tõoge n kolg weoogo. D na n kell n paam ministr dãmbã sɛka sẽn zĩnd zaam wãm sã n beese tɩ yɩ wakat wotone b sẽn wilgi tɩ parti politik rãmb tʋʋm goama pa leb n gom Burkina Faso ka bala b kɩɩsa b tʋʋmã zãng wotone b yẽesa lame dɩllɛ b wĩnga wotone tɩ parti politik rãmbã tʋʋma zẽk n tɩ paase tõod ning wotone sẽn da kelle. N gãneg wotone n gomd parti politique vɩɩm sẽn sõm yaa sabara tɩ wilgi tɩ tõog kãense sẽn da zoe n wilgd wotone. Fo sã n get n bala zoe mia parti politique yalsg zĩiga, a tʋʋma sẽn tog n maane, b sẽn tog n sõnga to-to la fãa, yẽ soaba fãa yaa bũmb b sẽn kell n kiis wotone. Dɩl b yeelame tɩ yãome yaa b sẽn kẽ tags zulung pʋgẽ n sulg n gese n wa tɩ mik woto tɩ parti politique a tʋʋma wɩsgo ada yaa kell yaa nin-buiidã weelgo, a yaa bũmb sẽn pa wat ne manegre. Dɩl b yeelame tɩ noorã sẽn dɩk n kiise tʋʋm kãngã wotone yaa parti politique rãmba tʋʋma, b leb n dɩka wotone wingãmba tɩ tõog kõ wotone tɩ b na n kell n dee parti politique rãmbã b sẽn so wa gill fãa t'a lebge leta wa soolem. Wakat kãngã tɩ rũnã yibeoogã wotone wã, Premier ministre Harim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo, bãmb yɛsa député rãmbã taoor wotone yaa sẽn na n wilgi bãmb me yãabo la b leb n vẽnege n togse député rãmbã tɩ b bãnge tɩ yaa bãmb me yaa nin-buiidã no-rɛɛsdba, b tõog n bãnge tẽngã nu-gãagã sẽn be neng ning wotone rũnã. Dell b na n wilga tʋʋm b sẽn tʋm tɩ loogã rẽ n yʋʋm daara tɩ wilg tɩ 2025, la b leb n vẽneg n wilg wotone tʋʋm sẽn tʋm tɩ bãmb me getẽ t'a a zẽk n taa neng ninga la zu-loees sẽn sɛga pʋgẽ woto, la b sẽn tagsde tɩ b togame n tʋm zĩig ninga tɩ tõoge n manege wala yʋʋm paal la sẽn dɩk wotone wã, b sẽn tagsde tɩ tʋʋm nins sõm n tʋmame, yẽ fãa b na n kella wotone n gome la b vẽnege tɩ yaa bũmbu sẽn yaa tẽngã naab menga n sõs sora wotone. Dɩl Premier ministre na n yɩ wakato député rãmbã sẽn na n zĩnd be wã na n lagm n tall sogsg buud toor-toore n sogsba tɩ b me lagm n leoke fãa yaa vẽenem na paame sãn pa rẽ a pa bũmbu sẽn yaa vot rãmb buude ayo, a yaa bũmbu sẽn yaa gom n kõ taaba tɩ b bãng sẽn be. D maan tẽegr me wotone tɩ tẽn-kugrã n gãneg bala tɩ sõm n yɩ wotone yaa na yakem koabg la waya zĩigẽ la gʋlse tɩ yaa vẽenega. D bas ne Niger tẽngã kibarem sãn-biisi tɩ fãa neem tɩ zaamẽ daara d nekame n da wʋm kibar wotone tɩ Niger wotone neame sɩlg yirã zak pʋg wotone wẽed n kell n wẽ wotone dɩ tẽngã taoor dãmba, tẽngã zãadba, b kõ vẽenem wotone n wilg tɩ wẽed n sɩd wẽ wotone sɩlg yirã la yaa sɩlsã sik b zĩig bab yɛnga la b kell n tɩ rẽen wotone n wẽ. Dɩlle tẽngã sodaasã wotone n naa ne pak n taas wotone sẽn yaa pak n taas ne pʋ-peelem dãmb sẽn yik n yals n na n sõngba pa yã n zã zĩig wotone tɩ yaa minita wẽnd pʋgẽ bala la b kell n tõoge n sãam bɛ wã pãngã. Dɩl yɩ sabaab wotone tɩ b sẽn tõog n paame terroriste nins n varg n kʋwa b sõora yɩɩda bãmb pisi wotone sẽn pogl b wotone me n kell n yaa sãn pʋg kãsemse, bãmb me sõora kell n yaa wʋsgo, b sõor sẽn ta bãmb piila ye menga la paam n yõg wotone vʋɩɩse la b yeelame zabrã pʋg wotone Niger tẽng sodaaba a yembre pa ki. Dɩll paama sãn pʋg wotone bãmb sõorame yaa bãmb b naase. Dɩlle sãm na n maane tẽegr me yɩ arba raar yʋng n tar n debd la Musa beoogã vẽere n wa n zems yʋng midi n debd babgo la d wa n wʋm kibara bugraada rãam wotone la sã ne tẽngã taoor soaba Abdurahman Tiani zẽ koɛɛgã. Bãmb yeelame tɩ yõ wotone wã ad yaa neba sẽn kell n bob zab teedo n poog ne montɛr be n dat n liibi n wẽ n zĩiga woto la b rãmb n mi b sẽn wa n na n wẽ wã võore la b raaba sẽn yaa soaba la bãmb sẽn mi bũn ninga fãa yaa neba b sẽn tʋm wotone la b wilgba b sẽn yet tɩ b tɩ maan bũn ninga wã tɩ b sɩd da wa n dat n tʋme la pa yãk neng bala bãmb tõog b lame tɩ yaa bãmb daaba bala n yɩ. Lel tẽngã taoor soab yaa Niger tẽngã taoor soaba ad b pa gom n gili tɩ b sõoga nugu. B yeelame tɩ yã wã wotone wã yaa nasa tẽng France tẽngã naaba Emmanuel Macron leb n yaa Patrice Talon yaa Benin tẽngã naaba, yaa Côte d'Ivoire tẽngã naaba Alassane Ouattara, yaa bãmb bala n yaa sõng yood dãmba yel-kãngã pʋgẽ wotone la b gũ bala tɩ bãmb na n leoka yel-kãngã. Kiba kãens la da sogl n na n pʋɩ ne bark wʋsgo wẽnnaam sõsg.